Libiso la morena Jesu Kristi vore. Ke ngwana wa Modimo ya tshwaretseng ke Jesu Kristi wa Nazareta. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Ke rata hape hore ke only kgothatsa ka mantswe a semakane ho tswa bukeng ya Genesis 37. Empa pele ho moo ke na le se senyane se ke ratang ho se arolelana le lona. Amen. Hallelujah. Morena Jesu Kristi a di etse hantle. Amen. Bekeng e fetileng moruti o ne a bua ka ho mamela lentswe, ho utlwa lentswe la Modimo wa rona. Amen. Amen. So bona ebile kgotso yo kgolo. Amen. Amen. Ya ba taba ena ke a ema ke rata ke e kenye tshebetsong. Amen. Amen. Ho na le ha o ntso o rapela o utlwe hore ka mo a fellwa. Amen. Empa ha o le ho yena o boela a beha ditaba ho wena. Amen. Morena Jesu Kristi a bone. Bekeng ena e fetileng. Amen. Amen. Ho na le ngwana wa rona ke bomme bao re ntse re rapela mmoho. Ke a kgona le neng ha ntse ke re ke a bopa tlhong ya ka e jwalo. Amen. Jwale ebe ra utlwa hore ngwana wa rona ha a phela. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 So re tsamaile ra ya katlehong. Amen. Amen. Morena Jesu Kristi a re bone. Ra lo bona e mong. Amen. Amen. Ngwana wa rona o na ntse a sa phela hantle. Amen. Amen. Lebitso la Jesu Kristi bone. Ya bazalwane ha dintho di sa tsamaye hantle le bana beno ba o fetohela. Hallelujah. Amen. Yaba ha re fihla mona e ne ka re ho thwe ha le batho ba se teng moo kapa ho na le lefu lebitso la Morena Jesu Kristi le bokwe kapa ho na le lepera lebitso la Morena Jesu Kristi le bokwe. Ha ke re le a gopola hobane ga le hola ha o no thwe motho ho na le lepera kapa o thwe ho na le lefu le itseng batho ba tla tloha pela hae. Hallelujah. Le ba le family ya hae le bana ba bo metswalle ya hae. Hallelujah. E a mmalehela lebitso la Morena Jesu Kristi le bokwe. Re ile sebakeng seo ha re fihla. Amen. Amen. Ke ne ke tsamaya le mme e mong ke a tsamaya le yena re na le yena mo expect mona. Amen. Ebe ha re tla le mane pela gate re ya bona go batho ba bula di-festere ba re sheba ba bang ba bula di-curtain ka pelenyana le wa kwana go a tshabeha. Amen. Lebitso la Morena Jesu Kristi bo. Ebe re a botsana le tsamayena go itsahalang mane eba re a kena re a bula fumana di-gate di lokuwe ga mo founela le ntate re teng gate re kopa ho kena. Amen. Yena o na tshwile. Amen. Amen. Empa he morena re etsa hantle re kene sebakeng seo a fihla ra rapela le mme o na hlile a sa phela hantle hohang o na le positive. Amen. So re kene ra rapela ba bile ba tshaba hore re kene ka mo a leng ka teng empa Modimo ka ha wa tshepahala ha o dutse ho yena o etsetsa hantle. Lebitso la Morena Jesu Kristi bo re kene ka mo ka tlung ya ba re rapela le mme wa rona ha re qeta ra tsamaya. Lebitso la Morena Jesu Kristi bo jwale tseleng ha re tswa ntate hore na a sa le right na ha le tshabe hore ntho e lona e ka kena na. Amen. Ka lebitso la Jesu madi a Jesu madi a bohlokwa a sa etse mosebetsi hobane se re tlo se etsa se re tswa ho se etsa ke mosebetsi wa Modimo ha se mosebetsi wa rona. Lebitso la Morena Jesu Kristi bo ke le ka
moratuwa wa ka ha o tshepile Modimo wa o lwanela dintwa tsa hao ha ebe tsa hao e ba tsa Jehova wa makgotla. Amen. So hona jwale ke rata fela hore ke tlo kgothatsa ka lentswe la Modimo le hlahang bukeng ya Amen. Amen. Yona e bua fela ka Morena Josefa yo re tsebang hobane e ne le molori fela, e ne le moshanyana fela wa molori. Haleluya. Lebitso la Morena Jesu Kriste bogwe. Empa ka lebaka la boikokobetso ba hae le hlompho ya hae o qeteletse a tloha from a dreamer to a king. Haleluya. Amen. Yaba ke rata taba ena haholo hobane e re bana babo e seng ba amaneleng, bana babo o butwa hae ke bona ba ileng ba mo eka. Lebitso la Morena Jesu Kriste bogwe. Empa Josefa ka lebaka la hobane e ne le mohlankana ya tshabang Modimo. Haleluya. Modimo o mo tshireletsa. Lebitso la Morena Jesu Kriste bogwe. Bebele re ba ile ba mo rekisa, ba ile ba rekisa ka ena, ba ile ba mo betray. Haleluya. Ha itshwa ke batho ba ka ntle, empa o fumane betrayal le kae ka tlung. Lebitso la Morena Jesu Kriste bogwe. Batho ba mo tsebang hantle. Haleluya. Empa Bebele e bua mantswe e ke a ratang ka tsela e makatsang. Lebitso la Morena Jesu Kriste bogwe. Tshwarelo. Ke rata hore basakana ha santsane re tlo bala taba ena. Tshwarelo ke ntho e kgolo. Amen. E ka ba bophelo ba hao mohlomong ha bo tsamaye hantle, wa leka empa dintho ha di tsamaye hantle. Empa ha o na le tshwarelo, o na le boikokobetso. Haleluya. Modimo wa o hlokomela. Lebitso la Morena Jesu Kriste bogwe. E ka nna ba wa tsamaya morutusa tsa bua taba tse ding tse kgolo. E ka nna ba o ya kerekeng letsatsi le letsatsi, wa sebeletsa, wa worshipa, wa rapela. Haleluya. Amen. O etsa dintho tsohle, empa ha o sena boikokobetso, o sena tshwarelo, o tshwana fela le simana e modumo moholo. Ha o sena lerato, o sena boikokobetso, o sena hlompho, le ha o ka apara seaparo sa kereke, le o ke o thusa ka nnete. So ke lakatsa fela hore ke thore basabana ho hotle hore nna le wena re dule Modimong wa rona hobane wa tshepahala ka mehla, ke lefika la ka mehla, ke tshepo ya rona. Haleluya. Ke phoboshiana. Lebitso la Morena Jesu Kriste bogwe. Ke kopa fela re baleng ho tloha mona ke Genesis 37. Amen. Sehlooho sa teng se re Josefa o rekiswa ke bana bao. Lebitso la Morena Jesu Kriste bogwe. Ke kopa o kotlwe ke re tlohe hona moo re tle re feleng 5 mona re tla ya pele. Haleluya. Amen. Morena Jesu Kriste a o etsa hantle. Ho yena ya ka ya Sesotho e re Jakobo a hana heng yeo ntatae a neng a jakile ho yona, naha ya Kanana. Meloko ya Jakobo ke ena. Josefa o na le dilemo tse 17, o na ntse a losa dinku le bana babo, mme mohlankana eo o na tsamaya le bana ba Bilha le bana ba Silpa, basadi ba ntatae. Empa Josefa o na ntse a sebela ntata bona ditaba tse mpe tsa bona. Israele o na rata Josefa ho fetisa bana ba hae kaofela, ka hobane e le mora wa botsofadi ba hae, mme a mo etsetsa seaparo se mebalabala. Itse ha bana babo ba bona hoba ntata bona o mo rata ho fetisa bana babo kaofela, ba mo holeha, ba mo hloye, ba sitwa ho bua le yena ka kgotso. Amen.
bana a lekeng le mamele toro ena ya ka e ke e lorileng. Verse 7. Sekele 7. Ke lorile re tlama mangata masimong, mme ka bona ngata ya ka e tsoha e ema. Mme ka bona mangata a lona a tela ngata ya ka hare. A inama pela yona. Yaba bana ba bo ba re ho yena, hleka hore o tla fela hodima rona na, kapa o tla fela o re buse na. Ba eketsa ho mo hloya ka baka la ditoro tsa hae le ka baka la dipolelo tsa hae. A lora toro e nngwe hape a e bolella bana bao. A re, bonang, ke boetse ke lorile toro. Letsatsi le kgwedi le dinaledi tse 11 di ne di nama pelaka. A bolella ntatae le bana babo. Yaba ntatae wa mo kgalemela. A re ho yena, ke eng toro o e lorileng? Hleka ruri na le mmao le bana beno. Re tla re inamela fatshe pela hao na. Bana babo ba mo honohela, empa ntatae a nahana taba eo. Amen. Hallelujah. Ditorong tsena tsa hae o ntsa tsebisa bana babo, o ntsa tsebisa ntatae. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Bebele e re ya re ha ntsa ba tsebisa ba re, hlaka o nahana hore o tla tlo o re busana. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Empa Josefa ka lebaka la hobane tsena ne se tsa ikisetsang tsona, ha ka thola. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Ha ka khutsa. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Ha ka nahana tse ding hore e seng ke tle le maqhekanyana a mang e ka baneng mohlomong ba tla thabela na. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Ho jwalo le wena moratuwa wa ka, seo Jehova wa makgotla a se beileng pelong ya hao se ke wa spaisa. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Ikokobetse ka mehla, rapela hore na batho ba ka reng ka wena. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Ba ka o bitsa molori, ba o bitsa dintho tsena kaofela, empa haeba o romilwe ke yena ka sebele, o tla feta seo a o laetseng sona. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Yaba qetellong Bebele e re monna ena Josefa ila morena wa Israel. Haleluya. Amen. Bana ba monyefola ba tjhore na ha o ntso re o lorile diporo di etsang, makoloi a etsa jwang, o lorile dinaledi, o lorile, o bone ka tatwa o rokamela na. Mme ntate wa hae o na le taste bakeng seo. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Haleluya. E re Bebele, ntate wa hae qetellong a qetella ka morao a nahanisisa taba ena. A dula fatshe a e nahana hore na ngwana ena wa ka o dula ho etsahalang ka ena. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Amen. Empa ke rata Modimo hobane o laetsa tsela.
ba e le morena wa Israele. Ya ba jwale ho bua tlala e kgolo lefatsheng leo. Lebitso la Morena Jesu Kriste bokwe. Ha tlala se wele ya ba bona batho bana hobane ba na le tumelo ya hore enwa ngwana bo bona o shwele. Moo ba mo kentseng teng ha pele. Lebitso la Morena Jesu Kriste bokwe. Amen. Empa Bibele e re ya ba Josefa ha bana bana ba bo ba sa ba le teng wa reka dijo. Lebitso la Morena Jesu Kriste bokwe. O tlo ntshwarelletsa jwale ha ke tlo balella kaofela empa ke tla nka mane le mane fela. Amen. Amen. E re Bibele ya ba Josefa ha bana ba bo ba tlile ho tla reka dijo a ikgakanya jwalo ka ha eka ha se bona kapa ha ba tsebe. Lebitso la Morena Jesu Kriste bokwe. Ya ba ile ha eba ya ba ba rekisetswa dijo. Empa pele ho moo a ka bua le bona ka thata hore na ana le tswa kae le bo mang na le dihlwela na le tlo sheba hore na motseng o le ka kena kae. Haleluya. Amen. Empa Bibele e re bao ba latela ba re tjhe monghadi ka jeno ba lebitsa monghadi ha e sa le molori e se le monghadi. Haleluya. E re ba re tjhe monghadi ha re tlile ho tla reka dijo re bile re siya ntata rona ya hodileng. Re bile re mo siile le ngwana bo rona e monyenyane. Lebitso la Morena Jesu Kriste bokwe. Amen. Haleluya. Ya ba Josefa pelo ya hae e bohloko hobane ke bana bao. Lebitso la Morena Jesu Kriste bokwe. Ya ba qetellong o ba rekisetsa o dumela hore ba rekisetswe dijo. Lebitso la Morena Jesu Kriste bokwe. Hobane o na ntse a na le lerato leno le qenehelo. Ya ba mekotleng ya bona Josefa ka morao hono o re tjhelete tsa bona di kgutliswa. Lebitso la Morena Jesu Kriste bokwe. Haleluya. Empa pele ho moo ba tlameha ho be le dipehelo. Haleluya. Ya ba o re ho bona ba siye e mong jwale ba tsamaye le dijo. Lebitso la Morena Jesu Kriste bokwe. Amen. O ka etsa dinthwana ntshana morato wa ka. Batho ba ka o bitsa dinthwana ntshana. Lebitso la Morena Jesu Kriste bokwe. Empa ha o ka dula Modimo wa rona wa tshepahala. O motle. O tletse ka tshwarelo. Ha o balle. Josefa ha a ka ba balla bana ba. O la leka ho ikgakanya. Empa ka lebaka la hobane a tseba pelong ya hae hore bana ke bana beso. Ba nkentse hantle. Empa ke lokela ho ba tshwarela. Haeba ke tshaba Modimo hobaneng ke ka etsa hantle. Ba nkentse hampe, yes, ho lokile ke ka mokgwa o leng ka teng. Empa nna jwalo ka ngwana wa Modimo ke tshwanela hore ke ba tshwarele. Ke tseba ho hloka ho lapeng. Ke a tseba hore ha e le ngwana ba le teng ba lapile. Jwale ebile hape ngwana Yesu ke yena a monyenyane yeo ke tseba hore ntate wa ka wa mo rata. Lebitso la Morena Jesu Kriste bokwe. Amen. Haleluya. Ya ba Josefa o dumela hore bana bana ba bo ba fuwe dijo a ba tshele tjhelete tsa bona. Lebitso la Morena Jesu Kriste bokwe. Empa Bibele e re qetellong ya ba boetse hape o ba memena tlung ya hae hore a je le bona. Haleluya. Hore ba tle a ba bone hantle. Lebitso la Morena Jesu Kriste bokwe. E re ka morao ho moo ya ba pelo ya Josefa e ba bohloko. A tswa siya dijo a kena phaposing moo a ileng a lla haholo. Lebitso la Morena Jesu Kriste bokwe. Amen. O na sa le hobane ho na le moo ho le bohloko. O na o tla ke bohloko ba hore bana ke bana babo. Bana babo bo buti ya hae ba mo entse hampe. Empa ka jeno ke bana a ke a ba furalla jwalo ka ha ena ba ile ba mo furalla. Ke le ka hore moratuwa wa ka le ha dintho di ka tsa etsahala se keke wa furalla bana.
dula modimong wa tshepahala tlohella ho nyatsa dintho tsa Modimo lebitso la Morena Jesu Kriste tlohella ho nyatsa batho baleha dinthong tse mpe wena jwalo ka ngwana Modimo moo utlwang hore mona ho bua taba tse seng tsona hore rero hloko ya motho baleha tloha teng wena dikopano se senang molemo lebitso la Morena Jesu Kriste empa a ko nke lentswe la Modimo o ko ithuele molemo wa lona lebitso la Morena Jesu Kriste ke rata ho kgothatsa le wena hoseng mona moratuwa wa ka hore baleha dinyatso baleha mo e ka baneng ho na le ntho tse seng hantle lebitso la Morena Jesu Kriste ka matsatsi a mang e ka re o sa kena o re o tla bua ka lentswe la Modimo e ba santse ba o nyefola e re ha o kena hara bona o smaela ba bona hore a ene ntse le yena wa bona lebitso la Morena baleha dinthong tse mpe baleha ho jwalo moratuwa wa ka ke rata ho kgothatsa fela ho se mona hore se ke wa tsamaiswa ke maemo Josefa e ne le mothonyana fela e le modisana wa dinku a se na le ditaba empa ka lebaka la ho tshepa Modimo le boikokobetso ba hae le hlompho mo qeteletseng e le morena wa Israel so ke rata ho tjho hore le wena hoseng mona o ka ba se sekgolo seo Jehova a o tshepetseng sona etsa seo Modimo a o tshepetseng sona ho feta seo batho ba o bolellang sona batho ba fetoha ho sa tsotelleng maemo ho sa tsotelleng hore na ba tsamaya le bona ha kae o ba fa ditjhelete ha kae o ba isetsa eng empa Jehova wa makgotla ha fetohe tsatsing lena nka robala o sale ka tswa ke fetohile empa Modimo ha fetohe o motle wa tshwarela hoseng ke rata fela hore baratuwa ba ka ha re beng le tshwarelo re beng le boikokobetso re beng le sebete hobane Modimo wa rona ha re fa moya wa boi ha re fa moya o seng bona ho na le mekgopolo e metle ka maphelo a rona e ka ba ho na le dinthana tseo mo di batla ha di etsahale mohlomong bo tsamayang le bona wa bona hore ba tswella pele haleluya Amen. ka matsatsi a mang e ka ba tseo ba leng ho tsona kapa tseo ba nang le tsona ke tsa meokgo ke tsa madi a bana ba batho lebitso la Morena Jesu Kriste empa wena thabela bofumeng ba hao hobane Jehova wa o tseba o ka ba mofutsana empa o ba morui ka hare hobane o ruile Jesu ya phelang ka hare ho wena lebitso la Morena Jesu Kriste ke rata hore ka mantswe ya moratuwa wa ka baleha Bibele ha ntse e tswela pele Josefa ha se le morena Potifara o la a mo tshepa ya ba ho mo tshepeng wa hae o qetella mo siya le lelapa la hae lebitso la Morena Jesu Kriste ya ba ho qetelletse ho na le tse mpe tse etsahalang mo haleluya empa lebaka le ne le teng tseleng ha ntse re tsamaya re a testa haleluya hore na tumelo ya hao e kae ha o hlaelwa ke melemo se ke wa baleha wa re jwale nna ke kgathetse Modimo ona ho tlohelletse tjhe ha ho jwalo a ke a o tlohela lebitso la Morena Jesu Kriste Hallelujah. le wena tshwana le Josefa ikokobetsa haleluya Amen. Bibele ha e mo hlalosa re ile le mohlankana a neng a eme hantle haleluya ya ba mmena o mo shebile ka mahlo a llang lebitso la Morena Jesu Kriste empa Josefa ha nka ba a feluha a re mme ke a o hlompha ke hlompha molekane wa hao lebitso la Morena Jesu Kriste ya ba o
mantsiana Morena Jesu Kriste a o etse hantle, a o boloke, a o tshireletse, a phedise lesea la hao. Haleluya. O dule letseng, o etse ka lona. Maemo a ka nna a se ka o dumella ka nako nngwe o fumana o bothateng bo tshabehang, empa dula, rapela, ikokobetse. Ka matsatsi a mmatla o bitsa hore tla tseba sengole se re tla fihla, o tla nna tsheha e se jwang. Haleluya. Jehova wa lehodimo ya o bopileng ke yena ya o tsebang, ke yena o tsebang. So wena dula teng, le malla thapelong. Amen. Morena Jesu Kriste a o etse hantle. Ke rata fela hore ka mantswe yana baratuwa ba ka molemong wa nako tlo fella hona mona, empa taba e kgolo hore Josefa e ne le moshemane fela wa dinku, e ne le modisana wa dinku, empa o qeteletse e le morena e moholo ka lebaka la hobane pula e ikokobetsa, a tshepahala. Haleluya. Le ha a na entse hampe, a bisa ka mabitso, taba a qeteletse a rekisitswe, empa yena o ile a tshepahala. Yaba monyetla wa o fumaneng, a o sebedisa ho thodisa Modimo wa hae. Haleluya. Ka hore ebe o tshwarela bana bao. Bebele re pula ntwa bohloko. Haleluya. Yaba o bitsa batho kaofela. Haleluya. Ya ba bitsa, yaba wa tjhore batho bana ke a ba tseba. Fa rona sa le teng le ba bang, yaba wa tjhore ke a ba tseba. Batho bana ke bana ba Yesu. Ha se batho fela ba tshwerweng ke tlala ba tlileng sebakeng sena, empa ke bana ba Yesu. Haleluya. Haleluya. So ke rata ho tswa fela ho motho wa dula Modimo wa tshepahala ka mehla yohle. Modimo o motle, wa tshwarela. Haeba Modimo o ile a re tshwarela, yaba o nka Jesu Kriste sebakeng sa dibile makgoko a rona, a ko shebe fela sefapano sa comforter sedibeng sa matshidiso. Sheba fela hore na ka letsatsi ke dinthwana tse kae tse o sitelwa Modimo, empa wena o sitwa fela ho tshwarela ngwaneng. Haleluya. Moruti o sa tswa bua taba e nngwe yona eo ya boikokobetso, ya hlompho. Haleluya. Ha o tshaba Modimo, ha o tshaba Modimo, ho na le se etsahalang ho wena. Le ha ekabane ha ona voice eo o e utlwang, empa o sebetsa ka tsela tse fapaneng. Ka nako nngwe ha o etsa ntho e seng yona, o jesa letswalo. Haleluya. Amen. O wa o thiba hore tjhe ngwanaka ha wa tshwanela ho etsa jwalo. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bongwe. Ke leka hore morato wa ka itulele teng. Nako ya hao ya nako ya Jehova ha se ya ka, ha se ya hao, empa ke ya hae. Dula teng, o tshabe Modimo, o mo rapele, o mo rorise. Hlompha, e ba le hlompho. Haleluya. Ntho e nngwe ya re phetang ke pride. Ha o ba sheba ke empty pride. E ka re Jehova wa makgotla, Jehova wa lehodimo a ka re thusa bazalwane. Ha e ka ba o ka mmona ke etsa ntho e seng yona, a ko be le pele, nthuse, ke hloka thuso ya hao. Se ka re o bua ka nna nna lefatshe le tadimile, e re ba ipisana le Modimo, empa ke bana ha se ba le bona. Re etsa dintho tse mpe le bona, re a bonana. Re thusaneng baena. Morena Jesu Kriste a re thuse, re tle ho finyelang kganyeng bohle, empa ha re ikokobetseng, re be le hlompho, re be le lerato. Haleluya. La bana ba bo rona. Amen. Morena Jesu Kriste a etse hantle. Ke sona seo ke
Morena Jesu a nos asiste sona go se mona ke a leboha. Amen. Jengebadu libadula ubufulumthombo iyafuna njalo Thixo inhliziyo ke inhliziyo yami njengebhadu libadula ubufuna ke iyafuna njalo Thixo inhliziyo ke inhliziyo yami iyafuna njalo Thixo inhliziyo yami inhliziyo yami iyafuna njalo Thixo inhliziyo yami inhliziyo yami uyafuna ke iyafuna njalo Thixo inhliziyo yami inhliziyo yami iyafuna ke iyafuna njalo Thixo inhliziyo yami inhliziyo yami. Baba wethu osezulwini sibonge izwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla osukhulumile ngalo Baba wethu kuwe ilo yethu Nkosi yami yazithoba kuwe iyalamukela Nkosi yami egameni likaJesu usisutwana wakho Nkosi omsebenzisa ukuxoxa izwi lakho Baba siyafunda namhlanje ukuthi uPhosebuli Nkosi kusuka esigabeni lapho ethu khona into being a prince. Siyabonga Baba wethu namhlanje ukuthi njengokuba siphindele Nkosi umbono uNkulunkulu wethu yokukhaziliswa kwemizimba yethu Baba wethu onamandla uNkulunkulu wethu abaningi babuka ngathi it's a dream kodwa sinesiqiniseko ngokumoya ukuthi uyafakaza ukuthi ngelinye ilanga khona izinto eziyosikhothamela Baba wethu even ama-forces ane-gravity ebatshazwayo nayo Nkosi yokhothama njengey'nkanyezi ezakhothama uNkulunkulu wethu ongcwele mhla imizimba yethu Nkosi ebolayo igingwa okungaboni Baba wethu ongcwele siyabonga Baba ukuthi le ndaba exoxwa namhlanje Baba iyithemba lenkazimulo yethu elizokwembulwa ngelinye ilanga noma abantu Nkosi bengasiphosa emgodini abantu Nkosi besiphosa emajele abantu Nkosi beyirejecte impilo yethu noSathane azayithethe noma ngabe ngenyama kodwa uNkulunkulu wethu ngelinye ilanga wena Nkosi uyokufeza lokho okushilo ukuthi kuyozwakala inkazimulo nezigidingidi zezingelosi zihlokome emkhathini bahlwithwa
siyabonga Baba wethu ongcwele ngalo lebizwi liyasiqinisa namhlanje. Qhubeka uNkulunkulu wethu onamandla onke. Ubonakalisa ubukhulu bakhe empilweni zethu. uNkulunkulu onamandla onke. Sifundise Nkosi ukuzithiba. Njengokuba uJoseph waba ngosithibayo. Sifundise Baba wethu ukubekezela. Sifundise Baba ukuthethelela. Njengokuba uJoseph waba ngothethelelayo. Ephikwa ngabafowabo. Ephikwa nabantu Nkosi abaqaqela amaphupho abo abachazela bamkhohle. uNkulunkulu onamandla sifundise ukuba sibe ngabantu abathethelelayo, abantu abaphumelele ngenxa yethu besikhohle. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Siyabonga dwala lethu ukuthi noma abantu bengangasinika umvuzo emhlabeni ngenxa yemisebenzi esiyenzayo, kodwa wena ushilo Nkosi ukuthi